Saruca. Tenemos que más por esta amiga. Linda fogata. ¿Vos qué decís, Huguito? Alta fogata. Ahora sí podemos tomar el Fernet tranquilo. Acá está. Brindemos por lo que no están. Y que algún día estarán acá aquí con nosotros. Para vos, Pato, que no pudiste venir. Guardanos los salamines que tenés colgado allá. Tu turro. No pudiste venir porque Agustín no te dejó. Ay, no. Saltó la verdad. Y bueno, Queríamos, él sabe que es Agustín. queríamos escuchar un tema, algo. Ahora que vos habías traído el micrófono, a ver. Sí, vos lo preparado, lo tengo ahí. Para que se cante algo. Pero bueno, así están las cosas, país. Se las hemos contado.